Bazi ko vyose arivyo nzobikora, ntibona ko nikuriye. Abura kuguma ngaha ngo abitunganye. We bashe, ibintu byose birasanzaye mu rugo, ntihakubuye. Reka bashe, aho bazira hose barabikora. Reka niyicarire niruhuke. Reka bashe, umwuzukuru wanje nawe yarampevye, ntakiza kundanga mvomere n'utuzi. Ego gabashe, ni hatari, ni hatari, ni hatari kweri, yarampevye kweri. Bibi. Sa erega nariko ndakuvuga, mana yanje, uzoramba mwuzukuru wanje, karibu. Sawa bibi. Ni sawa, ni sawa, ego karibu. Uragwa. None gashahu umusa umutamakazi n'ubusa. Erega je ndiko ndagenda, mwuzukuru wanje, ni sawa none? Sawa. Ndabona kweri bimeze neza. Cane. Mbe mu rugo bimeze gute ubu? Meze neza, mama arankunda kurusha urya mwana wiwe kwanza. Inde? Urya mwana, mama arankunda kurusha urya mwana wiwe. Ntiwona bitahura ukuntu nankunda. Yarazutse? Apana urya. Urya mama, urya mugore wa papa. Ha, we nawe uraruzanye ujya none ujya ngo ni nyoko wawe, we ntuzi. Ariko ga mana yanje, we nawe uratanguye we, kandi nama nakubariye ngo mama, mama, we mama wawe ntuzi ingene vyagenze. Mbe hariho amakuru kwanza udafise? Urazi ko urya mugore, urya muhungu wanje, kari we yishe mama wawe? Urya mugore. Ngo mama, ngo mama. Kandi ankunda kurusha umwana wiwe, canke uramwumvira akajarutse. Ati urya mugore, urya muhungu wanje niwe yishe mama wawe kugira ngo amutware. Reka sha, reka, narabuze umukazana, urya mukazana wanje sha yarantwara ahantu akangurira agacupa, ariko urya mugore yazanye, ariko gamana, mbe urya muhungu wanje arabona canke ntabona? Ahubwo ngiye Yishinga kumukorera ivyumba kubera. vy'amasengesho, aguma agenda gusenga, agenda gusenga, nta n'ukunsorora n'icupa Abasenzi tubiri. n'akagemeri k'urwagwa. Ariko gamana yanje, nararindiriye ko yompa n'akagemeri, jewe narabuze. Burya narabuze umukazana haje mubona je n'ukuri sigaye ngaragara. Ahubwo ngiye kumukorera ku buryo yonyene. Umviriza rero, ndagutekesha imitwe, wana ko ari we yishe mama wawe. Genda umukorereko, agutumye kuvoma ntuhonyoreyo, ntihagire ikintu na kimwe azogutuma ngo ukore. Ari we yishe mama. Ahubwo ari we yishe mama wawe, none ntavyo waruzi? Mbega ahubwo ntavyo nabwakubwire, niwe yishe mama wawe. Wewe genda urabe ingene woza urakora ibintu kugira ngo urya muhungu wanje amwirukane. Urazi ingene, mana yanje, narabuze umukazana kwe. Bibi, gusa Ya vyari gutuma hoho basi yabangurira n'akagemeri k'urwagwa, niho nari kuvyumva. Mugabo nawe yishinga ivyumba nagirane naza Gusenga agenda arenze arenze, sinakubwiye. Ni hatari, ni hatari. Wewe genda ubikore uko nyene ndakubwiye. Reka nyaruke rero. Aho genda guherekeze mwuzukuru wanje. Burya rero asha ni hatari nuko aho genda gushikane ngaho wonye, asha wowe ugikorereko. Hirya naco kiguma kija kuyerera umwanya wose, ntigitaha, kibaza ko aje ndi umukozi wabo. Uvuye he nk'ubu? Mvuye gukina horo. Mvuye gukina horo izi saha? Ntisho umva, ntana akazi, nje ndi umuyayi, mwaranyifatiye. Menye birya vyombo ni uvyoza wewe wenyene, kandi uteka umunyihoza rwose. Wivugisha ibyawe yo papa, mwaberewe yo. Sawa. Yo mama, mwaberewe bimwe, asha ntotahura. Meze neza, mwiriwe neza. Nuko muje munezerewe n'ibiki? Byari biryoshe uno munsi, yari amavuta pasiteri yahanuye, mbese twabonye byinshi bigiye bitandukanye. Yabahanuriye gute? Uno munsi yahanuriye abantu benshi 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 rwose, nahombye ahubwo cyane. Tuzoza uwundi munsi. Ariko uriko urareba ubona mama wanyu ataberewe. Cane yo. Araberewe cyane. Ahubwo umengo si n'umumama. Sinihenze. Azomukwiba ahubwo. Oya, sinihenze pe, nzomucunga. Mwiriwe neza rero, mwafunguye? Asha, namwe mwahomvye uyu munsi kweri. Cyane. Hari ayo mavuta, asha, pasiteri kore yari yaduze umudugo, asha. Umusozi yadutse ntiwabaye w'ubusa, abantu benshi babohotse. Rero mwebwe nababaye gusa kuba mutaje. Uwundi munsi atagusubira gusiba gusenga, murabyumva? Oya, ntibazongera. Sawa rero, kandabutura mba ndakora, ndabe ko hari ibyo mutahejeje, sivyo? Wigende urebe se. Ndaganira n'abana. Sawa. Bana banje, mumeze neza? Mumera neza gute mugurira impuzu umwana umwe, mugundi ntimumugurire? None ivyo ni biki? Sindabitahura neza none. Mugurira impuzu Beraka, wumva je sindi umwana? Ivyo bintu singo ndabitahura neza. Mama wanyu namuhaye 600,000 agenda kubagura impuzu mwese. Uzobitahura. None yaguriye umwe wenyene. Uzobitahura nawe banyavyambaye. Chérie, chérie wanje, ngwino hano. Sa nibiki? Ndibuka Ko yihenze. Kuvugana amashavu kandi tuvuye gusenga, mwemwe yararagiye. Sha, nyene hari ibintu ariko ndatahura neza, kubera naguhaye 600,000 ugende kugurira abana bose impuzu, none waguriye uno wenyene. Oh, abana bose ni abanje, ndabakunda, je nabaguriye bose. None Kandi impuzu zari zibabereye burya, nubwo bipimye gusa mutarashika mwebwe. Rero igihe mwipima ntizari zibakwiye mwese. Byari impuzu wanguriye. Ariko uno yavuze ko Yesu. ata mpuzu wamuguriye. Uyu? Yego. Ha, iyo ni Genda satani, ni genda satani uzizane. yangira ariko arashinda. Genda uzizane, ndazibona. Ziri he nawe ziza? Genda uzizane. Ico nico bikibazo, impuzu ziri ngaha mu nzu coba ikibazo? Ya reka, satani naronka aho duca n'ivyo twakiriye kuno bingana. Oya, genda uzizane hama Genda ndazibone. uzizana kandi uzironke. Ibintu siniko ndabitahura neza. Uriko urabitahura. Wanje. Nawe ugira ivyiboneye. Oya, mbega ko watevye, wazibuze? Nyakana izo mpuzu ndazibone. Azibone. Oya, ibi sinovyemera. Umwana wanje ndizera neza yuko atariko arabesha, kubera Nje ndabesha? Nije namwirereye kuva akiri umwana, ndazi ko atigera abesha. Nawe rindira. Nyarukana izo mpuzu. Kuza wishavuza n'ibindi. Je sinzi mwebwe burya mwiriwe ngaha? Ubwo twiriwe ngaha. Oya, muvuge neza iyo mwagiye, kuko sinumva ukuntu impuzu nazanye mwese mukipima n'ibirato, hama tukagenda gusenga ari mwe mwasigaye aha. Muvuge iyo mwagiye. Nawe zizane. Ibi bintu singo ndabitahura mu rugo rwanje. None nagutumye impuzu? Ndasambuye hose mu mpuzu zabo, Ziri ndabuze. hehe impuzu? Mbonye impuzu y'uwo gusa. Nagutumye impuzu z'umwana, ziri hehe? Sinaguha amahera- Ndazibutse. Sinaguha amahera akwiye? Amahera yari akwiye, na mumwe sinamuguriye ijipo n'agapira kuri 200,000, hama ibirato vy'100,000-100,000. None ziri hehe? Ziri hehe? Vyari ngaha, je naje gusenga vyose bihari. Umviza rero, ibi bintu siniko Rero singiye burya- kuvyemera. Singiye kuvyemera. Umva, je ndanigiriye, Ni ndazisange ngaha. Imana itabare. Ndazisange. Kweri uyu n'umugwanizi agomba kunkura mu mwuka kano kanya kweri. Umviriza, burya mwese, Beraka nyine yumbwire neza, mwagiye hehe? Twebwe nta na hamwe twagiye, twagumye aha. None mwagumye aha, hashobora gusigara impuzu ziwabigenze gute? Hari uwundi muntu ari hano? Je mama, kandi ndagiye Burya rero koga. mwebwe mugomba ko Ndagiye munabahindurira. koga. Sawa. Uno munsi mukama wanje natevye iyo nari nagiye. Mbe mukama wanje, aba bana nabo nyene barangoye, nta n'umunsi n'umwe je ngenda kubahahira ntashe ngo ndabasange ngaha muhira. Ubu naho bahomotse hehe? Urazi nk'ubu je nobafata nobahira. Mukama wanje, Beri, Parufe, mukama wanje, jewe uno munsi rero ndashikiriza abantu asha nureke. Nta mama ngaho onye, urazi nk'ubu ngene nahangayitse. Nta ehere bibiziye rimwe, ehe ngivyo biziye rimwe ngo naravyaye. Nta n'umunsi n'umwe mwe murangwa ngaha muhira, nta n'umunsi n'umwe murangwa ngaha. Nta kwicara ngaho mbega. Ubu sha mwakuze, ndabareze mwakuze. Ubu rero muca muza muritahira amasaha mushaka, mutambwiye niyo Reka ndakubwire mwagiye. Amakuru tu. Nyibwirira muhungu wanje, wowe ntumbaze. Uduwe ngo avuye ngo mu vyumba vy'amasengesho. Nta bishasha. Iyo Oh, ndabizi. bamurongeye. Asha, nta bishasha, nyibwirira hama hewe wa Oya, muzi. kora wa mu chéri wanje. Aha, ntumbarire, reka Harimwo abatakindi yaza aratakizi. Tukiri ngaho. Shh, turiko turavuga, kirazira kuduciramwo. Umviriza. Niho yabuze n'umugabo. Uwo azohava ngwako uyu je nzoraba. Urumva rero muhungu wanje, wa mwuzukuru wanje, mbaza ngene Mbwira, vyagenze. mbwira. Yaraje ngaha, ndamutuma muhira, mvuga ati ko Yenyegeze so wawe kwa kundi. yabahaye impuzu, amahera Aho mu mpuzu ndakumva. uzoziturire zose. Rero naramubwiye ati niwabikora uzoca uzumbwire ngene vyakurikiranye. Mwamuhejeje guturira Ahubwo simbona impuzu. impamvu hageze ino munsi ataraza. None ujya Sha, ni hatari kwe. umuntu arakwiye agafanta. Musaza wawe. Ibi. Ndakubwiye, ninasanga yabikoze n'inka nzoya. Ivyo ababigisha mu vyumba vy'amasengero. Karibu mwuzukuru Ya, wanje, karibu wore, karibu, karibu, karibu kibondo, karibu. Reka je narivyaye hano, ntiworaba. Karibu mwana wanje, cara ngaha anya. Twari tugukumbuye. Karibu mwana. Mumpera agatebe yije. Haguruka, haguruka, mbisira umwuzukuru. Mubise. Mbisira umwuzukuru hoce. Uranyanka. Icara. Icara. Turakwanka? Yaba ndakwanka mba narakomoye nka wewe. Ca hiyo ona. Uzikundira ivyagusa kurima, ntugenda kumufasha, nta n'ikintu. Hama Ibyo numvise nabyo. Mbwira hama rero mwuzukuru wanje, vyagenze gute? Ya, reka reka, papa yasuye kumwirukana ahubwo. Yatswe kumwe none vyo ntiyamwirukanye? Oya. None wewe rero Ntiyamwirukanye. Kandi mugamwe Ntiwumva ko mumwosha nabi. ntiwumva ko Mama, bwa ibyo bintu burozi si byo, bwafashe. mama. Kumwosha anyusha nabi gute kandi ari we? Ibyo bintu si byo. Umviriza, Mugabo mama, nziza umviriza, mwomureka. mama. Umviriza. Nugusubira hahantu. Mwomureka. Urumva ko bwa burozi bwafashe. Rindira, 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 niba arizo umwuzukuru je nababwiye, ndiko ndavuga kirazira ko munciramwo. Mama, witonze amibinoze, mama, rega none ntubizi. Mbwira mwuzukuru wanje. Ndagu Umviriza, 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 umviriza. Kwanza uyu unye niwe ariko aratwicira ibintu byose, atwicira ikiganiro. Umviriza are. Mukubita. Urakaranduka. Ubwo butindi. Ugaruke Urabona? ngaha ndakwereke. Tubwi reka ecara ngaha anye, je negera n'umwuzukuru. Natubwiye. Mbwira rero, vyagenze gute? Yatuguriye impuzu. Tunafasha nazituriye. Zose. Warazituriye? Zose. Ehe, ubu rero yaramwirukanye? Oya. Ntiyamwirukanye? Ya. Nyamba yaramuhaye kwera Ya imiti. Sinakubwiye. Kandi wamutinye namuhaye. Sinakubwiye? Aha n'ibindi uzobibona. Hamagara gukunda nga urya mwitwa banjya tuyaga. Nawe rero urya afise ubwa 5000, burya bwa desa ntabwo Wewe ufise. reka umviriza. Urazimvye. Ni hatari, burya ni hatari. abukura Tanzania. Umviriza rero. Naramubonye. Hoho yaramushwaniye? Reka reka. Yaciye yigumura acaragenda hose. Nta n'ikofi yamukubise. Ya, yaramuhakije ahubwo. Yaramuhakije? Eh. Umviriza rero, genda ubandanye wenyegeza. Yenyegeza. Wenyegeza kibondo. Kurya nyene. Usukamwe amazi abize n'amabisi uvanga, urumva, kugira ngo turebe ko yova mwa rurya rugo. Cyane. Reka sha, reka narabuze Akoze umukazana. gaza akurikira imitungo ya papa. Eh, hagiye akurikiye imitungo ya so. Ubaze ngo ni urukundo. Ubaza ngo aragukunda. Niwitwenge. Naho sha. Hagiye nawe ntagukunda, arondera ingene yo Eh, gukura. Umunsi azokugaragura. Kankunda kurusha umwana wiwe. Eh, none wowe warabonye umuntu akunda umuntu Ivyo kurusha yovyubahuka. umwana wiwe? Ivyo yovyubahuka. Yovyubahuka. Hagiye nuko afise Nukugira icyo akurondera agukureho. agukureho. Rero Wowe rero ugende genda ugume- ubandanye wenyegeza, wenyegeza Bose. kibondo. Ahubwo rero kugira ngo ntagusange ngaha ko twavuganye n'umuhungu waje kaza kuza kunda. Tumuherekeze, tumuherekeze. Ngo tuguherekeze. Wewe ucura ngene uca hari inyuma, nakubwiye ko ubandanye wenyegeza kibondo, ubikore neza. Wowe tuzovugana. Yo washaho. Bari mpox. Ndapfuye. Yo. Nibiki? Habaye iki? Ubabara mu mutima? Ash, iby'iwawe bisigaye bigoye. Wumva umeze gute? Ubabara mu mutima, uhema nabi, bimeze gute? Ambara neza umupira, ngira ni imbeho. Karibu. Mahoro neza. Karibu. Murakomeye? Sawa. Umwana kumenga ararushe cyane, aragwaye. Araremvye, araremvye, ni hatari. Asha, ni hatari kweri. None arapfuye hera? Mufate. Oya, napfuye nta na kimwe, Yesu aramubona. Mufate, mufate. Abona ni hatari nyene twe. Ingwara nyene ni hatari, si itwiwe navyo mbona. Nukuri ni hatari nyene. Umwana vyoba twaramukunda, yarakora ibikorwa cyane ku ishuri, yaba uwa mbere, yaba uwa kabiri. Nyene biragoye, ariko nkuko yarembye cane gose. Ingwara kweri zatumye amara iminsi. Ndabona Hoho mbona umenga Mufate vyase umutima, gose. mufate umutima, Kandi mufate niwe umutima, yarakerebutse no mu ishuri, niwe mwana wa mbere twari dufise mu ishuri. Nukuri Nta ararembye kundi, gose. nihakira rega byose n'amagara, nihakira azobandanya. Abona ni hatari. Natwe nyene twari tumuhaye agasukari. Tubakire rero, sivyo? Tubakire. Nyene twari Mufatike. Twe dufata agafanta kari akompanye. Sawa, nta kibazo. Murabona Ariko umunyeshuri ntitwariko wanyu nawe yuko vyase. Vyase cane, ariko ntitwariko turagira nte, twariko turihuta cane gose. Ahubwo ivyo vyihoze, reka tumuhe Yo, murasi ko agasukari tubaza Imana. Oya, reka, nta na kimwe. Natwe twamuteguriye Nukuri natwe agasurprise. twamuteguriye agasukari, reka ahubwo tukamuhe, natwe Ego, tuca nta tugenda. kundi, ko mwase ko tubaza Imana agasha tugirene. Nukuri nta na kimwe, nta na kimwe. Oya, nacuba pana kumuvuga ngo urapfuye, Yesu arakubona. Tora agasukari. Murabe nyene ukuntu muzobigenza, gusa ntazapfe. Oya. Dushaka Oya, ari ku miti, ari ku miti. Nuko Reka rero mbona umenga tugende. Imana nyene iri kumwe nayo, azokira. Ego. Reka tubarenze imitwe Mwakoze. y'inzuzi. Mwakoze kuza. Sawa rero, sawa sawa, tuzosubira. Sawa. Ingo rero nawe uba uraryama. Uraryama, uraryama gato. Ushaka ndaguha iki? Ndakuzanira iki? Ehe, n'agasukari kawe bakuzaniye kaguma. Mbe wari wafashe imiti neza? Sawa, ariko ndabona imiti yawe atacirika irakumarira. Karibu, karibu chéri. Nta karibu ngaho. Ni sawa dema. Nta karibu ngaho, umwana wanje agomba apfe. Urambonera umwana wanje, ndagura imiti, none kataka mitende mbona aronka. Je naje ivyiwe vyanyubi, none imiti ndayimuha, ariko simbona yuko hari imitende ariko aragira. Ubuheruka Kandi ndaguha amafaranga karanashushe. uje kugura impuzu, ntazowamugurira. None reba nubu, nyamba amafaranga ndaguha uyashira hehe? Nimba uyajana hehe? Mu uyajana hehe? Papa, papa. Imiti Ntarakira. naramuguriye. Papa. Arashushe cane. Papa. Oui. Ntarakira none, nta na mitende? Oya, reba mama wawe, umenga ntamwitaho. Mbe wewe, mana yanje, mana yanje, umwana wanje, ifura yanje, ntincike. Hoho hoho, yanariye? Yafunguye duke. Nta fana mwamuhaye yoyo? Oya, yari yasi. Kubera iki? Kubera iki ivyo? Kubera atayakeneye. Je nzi umwana wanje akunda Mana ifana yanje. cyane, arakunda ifana cyane. None rega umuntu Yo, agwaye yanka naguma akenera vyose kandi agwaye. Oya, ibi bintu si byo. Musaza wanje, ibintu ntivyoroshe kweri. Araremvye umwana, arashushe cyane, arashushe pe. Umuntu ujyanwa nuko yicara. Ukeneye akurikire mama wiwe nukuri, ukeneye akurikire mama wiwe. Jewe rero sindi mama wiwe. Eh? Ndagura imiti ukacinyegeza ntuyihe umwana wanje. Ibi ni biki? Ibi ni biki? Ntanayimuhaye. Yesu we! Mwana wanje, Ahubwo kubera natubarire kutanyoye neza. Hmm? Kubera kino miti iri hano. Kubera kutanyoye imiti. Eh? Mama wanje ya. Bibi uwuhe? Mama wanje, oya, urabeshe mama wanje, ntako bintu Raba nk'ivyo. ino miti yose aho kuyimara yaca ashira munsi Ya, y'umusego. mama Nico wanje gituma yaguma aremba. None vyamufatiye mugasi mama wanje? Nitubona atora agahengo. Oya, si mama wanje. Eh? Oya, ahubwo no Urumva? gusenga. Mama wanje, mamanzi, oya, ibi sibyo, ntabyo niko ndatahura neza, nta mama wanje. Oya, ibi si ni mama ibintu wanje. Urabona ndakubarira ko ari satani. No gusenga ahubwo. Chéri wanje, ndasabye imbabazi, umbabarire kuri byinshi nakoze. Kuko mama ntiyokora ibintu Ndasabye nk'ivyo. imbabazi, dusubire Oya. Urabona ukuntu umwana ameze kumwosha wanje ntashobore gufata imiti. Uwo ninde ndiko ndumva? Karibu. Uwo ninde ndiko ndumva? Wiki, mama, sohokera mu nzu, sohokera mu nzu. Harageze aho umbwira jewe ngo sohoke? Sohokera mu nzu. Mana yanje! Ivyo ni ibiti Ngiyi navyo imiti bigufasha. urambwira ko ari imiti ndakwirukire kibondo. Ayo n'amapepo. Mwe murafatanije Ni bwa burozi bw'umugore Mwuzukuru wanje, bwagufasha. basha nukuri kw'Imana, mwuzukuru wanje. Adandaza ubuzimvye ga. Ngo nsohoke, habaye iki? Sohokera mu nzu. None- None ngo munyicire umwana wanje w'ifu. N'ahari iwawe twogera Ndamwice mu buryo tugukubise. ndamwice mu buryo bimeze gute? Oya. Ngo vyagenze? Oya chéri, uko biri kose nta mpamvu yo kwirukana mama wawe, aguma ari None mama ngo wawe, habaye iki ko sivyo? mutambariye? Ehe basha, Banza nukumwa umwumvirize. nyumvira buno bushuwe, nta no kumutwara kwa muganga, vyagenze Umva, gute? umva, bamushushuye siwe. Si wewe, si wamubwiye ngo ntazonywe imiti? Ntiwumva avuga n'ibitatumbereye. Ivyo si wabimubwiye? Iyi miti ntayo yanyweye. Si wabimubwiye none? Mukama wanje! Ibyo Samandara yabitubwiye arafashwe. byose, yabitubwiye. Samandara arafashwe Natwe kweri. kari wabitumye. Nukuri none ehe basha, nukuri ngira nihekura kuzukuru kanje, nukuri. Mana Mada yanje. umviriza, murambabarira basha, nukuri murambabarira, abakuzukuru kanje kararemvye. Mana yanje, nukuri murambabarira, bibondo kibondo canje, nukuri urambabarira. Usimama ndiko Nanje nabigira ngo nirukane Oya, umugore usimama, kugira ngo usimama. wirukane umugore wawe. Wozogaruka hariya. None raba ngira nihekure, mukama wanje, ngo nugwa nukuri. Mujyane Muramba kwa mukazana. Murakwiye Raba umbabarire nukuri. Tubabarire, Ibi ntituzosubira. byose nabikoze mu kutamenya. Ndababwira mukankakumva. Nukuri nimumbabarire kibondo, burya ubu Tubabarire, narakuryagagura. ntituzosubira n'ukuri. Nimutubabarire nukuri. Byarashitse. Byarashitse. Uyu mwaka Shetani yaraduhenze, nukuri mutubabarire. Kubera ugahera mutihanye. Turababariye, ariko tubabariye nk'abavyeyi, ariko iyo satani aguteye utegerezwa kwihana. Nukuri mutubabarire, raba nagira Tubabarire. nihekure. Ukabiheba, ukiha. Ntituzosubira n'ukuri. Tuzosubira. Mwihanire kureka. Tumenye neza yuko atavyahishijwe bitazoja habona. Nta cyashije kitazoshigwa habona. Ego. Kuko urabona nk'ubu umwana yashobora gupfa. Yashobora gupfa nukuri. N'ibindi bintu byinshi bikononekara kandi ata n'inyungu mushobora kugirana kubironka. Ego rero tubabarire. Mukwiye kwihana, sivyo? Yego. None twikubite tubabarire. Oya, kwihana mwatura ibyaha byanyu. Aye. Hama namwe mukababarirwa. Tuvyatura gute? Tubwire tugende. Reka tubasengere. Muzoba mukoze cyane. Ndavuga amajambo hama namwe muyasubiremo. Vuga. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwaturisha akanwa kanyu yuko Yesu ari umwami n'umukiza Ego. mu buzima bwanyu, Ego. muzokizwa. Ego me. Kandi ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, Ni ukuri. nibo bizeye izina ryiwe. Rero namwe niyo muza gusubira ano majambo, muzoba mumwizeye, muzoba mwihanye, kuko urabona mwagira mutuma urugo rugenda nabi. Byarashitse, kandi byarashitse n'umwana nyene. akapfa. Rero mutegerezwa kwihana. Ego, mutubabarire cyane. Ndavuga muza murasubiramwo ati: Ego Mwami cyane, Yesu. Mwami. Ego, mwami Yesu. Turagushima ko uri umunyembabazi. Umunyembabazi. Turagushima. Wakira abaje kuri wewe. Wakira baje kuri wewe. Turatuye ibyaha byacu. Turatura ibyaha byacu. Aho twagenze uko bidakwiriye. Aho Ego. twagenze uko bidakwiriye, Utweze udutunganye mu maraso y'umwana wawe Yesu Kristo. Utweze udutunganye mu maraso. Udufute mu gitabo cy'imanza. Udufute mu gitabo cy'imanza. Maze utwandike mu gitabo Maze cy'ubugingo. utwandike mu gitabo cy'ubugingo. Amen. Amen. Turagushima Mwami Yesu. Ego, kuba Imana turagushimiye. igira neza. Ego. Turagushima kubw'ino mitima Padafuye. yose Mwami yuko ishoboye kwihana. Ego, Mana. Kandi kwakiriye ino saha mu ijuru yuko hari mundu nishimwe kubw'abihanye. Turagushimiye ko ibyabaye byose byabaye intumbero yawe kugira ngo bano bashobore kwihana, akaba ari mundu mu muryango ndetse no mu ijuru. Amen. Reka rero tumujane kwa muganga. Ubwo si ibyo ku munwa gusa. Oya, oya, twihaniye kureka. Yabohotse gayizeye Umwami Yesu n'umukiza, kandi Yesu arabohora. Nukuri. Dukomere Imana amashi cyane. Imana ibaho umugisha. Ni umugwi mushasha, ni club nshasha yiyemeje guhora iryosha ibikino mu itorero. Dusanzwe tubikora, harimo imigwi itandukanye, dutumiye n'abandi bajene bifuza kugaragaza impano zabo. Mwarahezagiwe. Komera Imana amashyi menshi cyane. Haleluya.